He. Namê dewa mi Koma Qêrco ci ra vana. Qêrya. Qêrya. He. Benim ismi Hakkı. Namê to peyên? Soyadê to? Gürer. Görer. Hakkı Görer. Hakkı Gürer. Ez vajî ti nika mordemê min a. Tabii, tabii. Qey? Porsora naşka min a. He. Porsorê kam a? Porsorê tirika min a. Ha. Hînî yo? Heya. He? Tamam. Ti öz be öz xalê min a. Tamam. Hînî yo? Heya. Ez vajî nika ti ki xalê min a, vengê xalanê mi weş o. Ma xo ra, hetê kilamû ro deyîra ra. Hînî yo? Yavaş yavaş xo ra erken, erken. De hele jû ma rê vajî. Delale, delale, bahare ji kula dilê min û te re xweş bahare. Rabine bîhane gul û sosin û varehane. Erê dela marî me balat babe de xirabe xwerge gişte qedandin esen gul û sosin û varehane. Le gula min û delal ya dila tenê mane koxê Bîngolê bervelekê berve sura zivistanê lê de bine. Heywa xwe hey li min e felekê de çima mi wa kirê. Lê lê delal, tu kerem ke destê xwe destê mi ke. Lê destê te birim mîrata qarşî axira li bigî de fîncana qehwe bistînim danim ser tablîya li zêrîne. Wata ser nava lê di lodê dergefena pelê karte dayne. Wî çaxê çavê xwe ke mal û şixulê dinya li ke. Le çavê min rebena xwe rê bal û bejna zirave suretê sar û sipî ke ramane û ya ardela. L'étape que j'ai le plus préférée, c'est tout ce qui était tracteur. Je sais pas si ça aide à faire un mouvement. Bonjour, je m'appelle Guillaume et depuis un an, j'ai fait le pari fou de faire ma propre cuvée de vin avec Eugénie, au vignoble de Gap, en Bordeaux blanc. Cette cuvée, franchement, c'était une belle aventure. On est passé par toutes les étapes qui font la constitution d'un vin. Les vendanges d'abord, après vinification. Champion du monde de roulage de barrique. Je me suis quand même renversé la moitié de la barrique sur le t-shirt, donc franchement, ça a failli être le carnage, cette histoire. Après, assemblage, on a goûté, testé, fait des mélanges jusqu'à trouver la recette parfaite. C'est vraiment la particularité des vins de Bordeaux, de pouvoir apporter la particularité de chaque cépage à un vin. La dernière étape, le design de la bouteille, de l'étiquette, le choix de la bouteille, bah, il y a un produit fini qui a du sens. Voilà la bouteille. Je pense qu'on ne se rend pas forcément compte quand on voit la bouteille, tout le travail que ça représente, toutes les heures. C'est des entrepreneurs de ouf, en fait, les vignerons, et c'est un boulot de dingue. Je repars grandi de cette expérience. Ti semta co bena? Ti semta zof rind wasena. Xizir bo ke, î kî vake ke na qoncîme. Xêr ama, xêr ama. Werte xêr de be. Nas kerde? Ha, nas kerde. Ez kam o? Namê to mi ra şîye. He, vaze ala namê mi çik a? Wellahî namê to. Namê mi Çîdem a. Hı, Çîdem, Çîdem, xêr ama, çimo ser ama. Sare û çimê to wes bo. Dew min o, to dest o, ti se kena? Key amo, key am, sawqa anîya vinde, anîya vindero ke serd rind vejîma, ha. Key amune ez ewro amune suka Îzmîrî. Îzmîr ra yena? Nê, ya, ya, ez Stemol ra yen. Vake ke ala rê şêrê, yê ke Îzmîr der ê, miletê ma o ke Îzmîr de se keno, çi hal der o, rê xatirê yîne pers bikerê. Amune çî, xêr ama, çimo ser ama. Sare û çimê to wes bo. Ha, Îstanbul laser kerdo xirabe, mal berdo, dawar berdo, sen benî. Pers meke apo ya. Awe kewta zerrê ma. Ya. Se ben, kam keno temîz, dewlete ta dana jî. Tenê pak qida. Înşallah tenê pak, ti kam a, nîya kotî ra yena, sona kotî? Ya, o diyarê o ca ke şima usar amey doman cêr kamara. Ya, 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 cor der o çê sima. Ya, ya, o çi, lê çi pêzara de. Ti nika sona kotî ya? Nika şon qewa. Sona qewa? Çi kena, çi îş kena qewa de? Ya, qewa de çay îşmeme, kaxto kay keme, sêrê milet kena, xete kay kena? Kaxto kay nêkena ama sêrê milet kena. Sêrê milet kena. Nêmisa? Nê, nê, nêmiso. Çay? Ma Nêmusay. Wesê to nêşîyê? Nê, nê, qe keyfê mi kalkma. Hata nika, hata nika ti qe, hata nika mi qe kay nêkerd, qe keyfê mi tê nêno. Okey kî kay nêkerda? Nê, nê, tiskilmiş. Domîno kî kay nêkerda we? Qe ci ra tiskilmiş bîyo ez. Nika ti domîno kî kay nêkerda? Ala nîya bî. Qe kay nêkerdo. He? Qe kay nêkerdo. Allah Allah. Dağma kay kerda. Dağma kay kerda, nîya bî. Der bano ra. Ma, nîya vinde ha. Ma çele kay kerdêne. Ha. Ma dardêne çeleri, ma dardêne domano ro, dêne jûn ro. Wey. Ma şîyêne ser. Domanênîya xo de ti hen kerdêne ya? He. Zaf se kerdêne, zaf çi kay kerdêne? Zovîna ma çele kay kerdêne. Ma çele kay kerdêne, ê çi kay kerdêne sima? Mîyaqere kay kerdêne, vatê mîyaqere têdine nîya bîyêne rêzê domano. Kay kerdêne, lojnê kam zaf bikerê vatê. Law ma şîme çê dîno, îno zerfet poto, sîr poto. Ma zerfet sîr poto. Sewqa şîye. Xo rê newe cena? Ya. Rind bî? Ya, bî zaf bî rind. Ya, ez yakışıklı apın ya. Hani ya, ya. Zaf rindek ama ontene ha. Yanî, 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 rê vano, bir şey rê. Hayır, ti nêşêrî cor. Qawite xo nêrê, ma îndî ti şima nêverdamê. Tamam, ma nêva, ez ke nêşîyo mi nêverdano na heto. Oxirê xêr. Oxir bo, oxir bo bitkiye. Seramo kerdo ra gulo çîçega, dilê dilê çîçega. Ez heyranê rûyê şanika, dilê dilê şanika. Ha dilê, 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 zalim dilê, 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 kafir dilê. Ax dilê, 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 gavur dilê. Pîrkê. Ma bi xêr. Xêr bi selamet, Xudayê can. Xêr ama. Awa, ti xêr de bî, şima xêr amî. Xêr mîyan de bê, xêr bivînê. Çitor a, rind a? Wela nêweş. Demî, demî. Heq şîfa û xêr bido. Heq razî bo. Heq xêrê xo bido. Allah Allah. Heq şima ra razî bo. Ma to nas bikerîme. Ma ez Varto ra wa. Varto ra wa. Ma zanîme ti Varto ra, heta va ke ti tezî Varto ra ama. Ya. Hala ez to boy kerî. Boa Vartoy to ra êna. Wille boa Vartoy to ra êna. Çiqa weş boy dana. Boa Vartoy êna? Ya, boa Vartoy to ra. Na, wille çend ez ama, kotî ra boy ez? Ma va ke tezî şodir ama. Hên va ke ma rê. Demek ki malumatê xelat da ma. Namê to çik o? Namê mi Yildiz a. Yildiz ê? Ya. He, ti kamcî dewe ra Varto ra? Ez Mişko de ra. Mişko de ra. Ya. Mişko de vindena, hînî yo? Ya, ya. Ey, çima ser. Pîrkê, ez wazen to ra pers kerî. Ma rê tayê qesî bike, ti gencîna xo de, demanê ver de, çi dî? Ez nêweş o. Qe mi ra çîya pers. Nêweşîya xo ser qe çîyê qesî nêkenî? Ya. He? Ya, ya, qeda çi. Ti çand serrî ya? He? 80 serrî. 80 serrî ya. Ya. Maşallah, maşallah. Heq emro xêrin bido to. Ê, emir, emir zaf mend, emir. Dayê to, gonîya xo ke. Nê, nê, bab. Hala ma rê tay qesî bike, demanê ver ra. Varto de, Varto de se bî, şima se yaşamiş bîyêne? Ma di donî ma ser ra ha merda. Ha, qesî bike îşte, ay qesî bike ma rê. Ez nêşkîna qesî bikî. Nêşkîna. Ê ma to meqefelîme. Ti vana ez nêweş a. Ez nêweş a. Heq Şîfa bidero to. Heq razî bo. Ma rê çî vana? Razî bo, çima ser. Destê to paç kerê bidime. Wextê Yaşar, ez da hoye kose, deşte niştino ro. Înşallah ke jüye yena, sima ke dîye venga mi de ez şîrî. Ha. Nas kerd? Nas ken. Heq kena. Çîdemî nîya? Ez Çîdem? Ya. Nê. Ya. Ez Çîdemî nîyo ke? Ya. Nê, nê. Wena to ra bo. Ê? Qay nêkeno. Ne yapıyorsun, iyisin, hoş geldin. Heq razî bo. Heq razî bo. Xeyr bivêne, se kena, wes a, rind a. Tu wes be, Heq razî bo, teşekkür ken. Daha Anîya, anîya rinde, ti zof semt a, ez kî rindek o, ti kî rindek a. Aha, nika. Nê, daha çê to çi çin o? Heq razî bo. Peki, pers ke, qa pers ke, to wes be, to razî bo, teşekkür kena. Hande pers ke. Çi pers ke? Namê xo qesî? Namê mi Gülzade wa. Gülzade wa? Evet. Sen de wes. Morekê weş. Ya, ma ra rindek a, qa morekê mi kî rindek a. Ha. Ez to ra rindek o. Wî? Nê, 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 qetîya. Ez to ra rindek o. Deqesî. Ha. Sona kot, kot ra yena? Ez şîya çarşu. Ti kot ra wa? Ez Xemis ra. Erzurum Xinis ra wa? Evet. Allah Allah. Valla. Kamcî dewe ra wa? Toprak Karaköy. Ti pîyê mi uza yo, ya ti mi serî mi ke? Heyra şey Tikma ya. Uza ra ya, Tikman ra. He, Tikma ra. Tikman, Tikman, wey, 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 wey. Ha, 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 ya, ya, ya. Heyranî meydanî. Tamam, ya, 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 tamam, tamam. Hete heyran meydan, ma şîme uza. Ya. Ma şîme uza o. Milet ho de ma qesey kerde. Ya. Gureyena cayê de waye? Wele nêgureno. Verê gurîna, nika nêgurîna. Kotî gureyena? Ti bîya emeklî ya jî? Wele emeklî, keşke emekli olsaydım. Emekli değil. Emeklî nîya? De. Bu da xebetin işte, boş çalıştık, boş. Hep sağ olun, bir dakika. Ti îşte nazar xo bike. Ya raşt mi? Doğru mu? Heq o viraşt. He. Xizir viraşt. Zof rindek a. He. Ti ke rindek a, vengê to kî wes o nika. Vengê mi weş nîyo. Jê kilam ti enê tera baş. Qa, ez na soqağa çi vajî? Yap, yap. Kelamê çi vajî, çi? Qa aqilê mi nêno ke ez vajî. Ez o to ra pîya vana. Wa min a rindek. Wa min a. Ah, êdî baca, êdî baca, êdî baca, êdî baca. Ah, êdî baca, êdî baca, birîndarê. Mi va ça bilindana va çiya, werê ça bilindana va çiya. Werê gul û sosinê barê serê xwe rakirin lalo nava giya. Ez nexweş im, nexweş im lalo nava çiya. Me va bira bakî te wa dibilîne, bira bakî te wa dibilîne. Daye serê koka gulê dara dixe pelê dara diweşîne. Hundirê me tijî kul û lêlê dibirîne. Xelişîya. Ya. Cîgerê ma kî bî letey. Valla. Veng çin o, veng weş nîyo. Vengê to zof wes o, ma ti va ke vengê mi wes nîyo. Vengê ke to ra o. Ya şadê roj bediya, gulamê kî qorişiya. Ya şadê roj bediya, gulamê kî qorişiya. Mi va gulê çira vîjdansız a, dima to kî qefilîya. Qaçîno, nika Gule, Gule xo rê şîya, Çîdemê kî xo rê şêro, hanımefendi ti kî xo rê so, se vajê. Se vajê, cîgerê mi bî letey, se vajê. Ses çin o, ses. Ya. Adıyla bir koran vardı. Nêweş hani, yoksa ses. Çünkü mi kulî dengbêjî. Kulî dengbêjî. Ama sesê mi çin o, biraz boğazım hasta. Ya. Her şey pê bido. Ve rahat ra Xizir bo. Hadi. Oxir bo. Oxir bo. Xinisê ki selam. Honde dest to selam. Anneme çok çok selam ediyorum. Ya de, pepes ho gurete. Anneme çok çok selam. Anneme. Lew nan destê ma xo ra, ma xo zaf zaf selam ken. Pîyê xo lew nan deste ra. Veyva xo lew çima ra, domanu ra. Pîlu ra lew nan deste ra, qica ra lew nan çima ra. Zaf zaf herkesi selam ediyorum. De hadi lew mi ra ne. Türkiye rê selam. Aman al bohçanı. Neyse, tu ve Heq kena so. Tu ve Heq kena so. Oxirê to alçix bo. Çok sanma sevdiğim cahil aklım gider. Dalmalı şeker, hasretlik çeker. Çok sanma sevdiğim cahil aklım gider. Xêr a. Sima xêr ame, xêr. Xêr mîyan de gereke ma to ra vajîme ti xêr ama bernameyê ma. Xêr mîyan de bî. Senîn a, rind a? Weşîya Heq razî bo. Weşîya şima senîn? Weşîya şima, Heq razî bo. Ma gidin lew nan to dest ra. Ma cêrême suka ra, welat ra, dewa ra. Şima kî vînenê, seyr kenê, ma taqîb kenê. Seyr keme, zaf programê de rind o, memnun beme, zaf sevinmiş benme. Şikir ke no zonê ma esto, şima cêrenê qesî kenê, dinya izlemiş kena. Heq şima ra razî bo. Zaf benme memnun qida. Heq şima ra razî bo. Heq şima ra razî bo. Nas bikerîme, ti kam a? Ez Varto ra wo. Ti kî Varto ra? Ya, ez Varto ra wo. Îta ez vajî, îta pêro şarê ma wo Varto yo. Wele îta pêro şarê ma wo. Qe Tuncelîcîya çin î. Ez ano. Meş, meş. Namê to bi xêr, ma. Namê mi Xemdan a. Xemdan. Xemdan a. He, çi namê de rindek. Mana xo esto? Mana xo esto. Hanedanlık yani, yani hanedan a. Ha, rind a. Hanedan. Zaf rind a, ya misafirsever a, misafirperver ya. Yani uyo anlamê xo, daha değişik eser nêza. Asayîşê to ra belli yo ke zaten ti xanedan a yani. Çima neyse. Şima non gureto destê xo kata şona? Wele ez baqala ê non ben domana rê, doman non bekle kenê. Doman vêşan ê? Ya, vêşan. Ona ara xo nêkerda? Nêkerda, ona vêşan. Ma ke ra to birnê. Ma vake, qisir nêbeno. Tamam, nêbeno. Zaf to heware mekerime. Domanî ke çê de vêşan memendê. Wele doman çê de vêşanê mi bekle kenê. Ancax ez şorî ona non wenê. Tamam, ma to heware mekerime. Vatena mi şima rê esta. Vatena mi şima rê esta ke Heq şima ra razî bo ke şima nê program sunmuş kenê, her kesî izlemiş keno. Ma kî zaf beme memnun, ma kî seyr kenme, dinya seyr kena. Dewamê nê bekle keme. Zaf çîyê de rind o. Şima ke seyr bikerê, dewamê programî ya. Ya, înşallah. Zaten ma seyr kenme. Tamam. Ma seyr keme, ma qe kaçırmış nêkenme. Çiğdem abla ra kî zaf hes kenme. Selamê xo kî vajî Çiğdemî rê. Zaf zaf selamê mi ci rê esto, çimanê daye lew ken. Başarılar dilemiş ken. Ez ên vajî çi, şima rê oxir bo. Heq razî bo, to rê kî oxir bo. Îşê şima musade bidî mi, to destê xo bidî mi. Heq razî bo, Heq to rê kî razî bo. Dakila mi. Se kena, wes a? Wele weşîya to. Wele her çî esto, feqîr zaf o, yola ma çin o. Ê ma da çi bibo? Derd zaf o. Ma derd nêwazeme. Wele derd zaf. Nêwazeme. Çiqa vac honde derd zaf o, qila. Wele. Ê ma da vac çi wele? Wele. Ser qesey bike. Kama, ci esto, ci çin o. Wele ta çin o, kulî weşî, kulî nişe ro, xo ra cêrenê, ma her ro çîre ma xo seyr kenê. Êdî ma van çi? Ya. Namê xo nêva? Navê mi Gulnaz a. Gulnaz a. He, Baska ra. Zerê Varto de çê mi, zerê Varto der o. Ya. He. Ma şî ser Goşkar Baba amê, ma şî ser Gola Serdê. Heq razî bo, Heq nêşkên ve to, meşî jî bayram o. Ya. Domanê ma kulî qurbetîye der o, ma xo çimê ma ra der o. Qurbetîye der ê, domanê to rê selam birusne. Aleyküm selam. Weşîye biwaş, weşîye der ê. Sawê mi gişta ra, akrabay ma gişta ra. Na ke Çîremê sêr de ke. Yê ke Çîremê sêr kenê selam birusne. Sawê mi gişta ra, xanga ma baska sawê mi ya bra zere Çîrema xo sêr kena. Heq razî bo. Wa mi ti bizanê, hên mende, qisrê mi de nîyamende. Ti kî tenê qesey bike, xêr ama. Xêr mende, bab ti xêr de be. Se kena, çi esto, çi çin o? Weşî yo, qe çî çin o. Çî çin o? Ne. Cîneke tu ya? Ya. To rê verdo. Sağ ol, teşekkür ederim. Şima rê to saye ke. Jü moa xo nîya şawa, şîrena, rindeka. Ene nizan. Nê, nê, Heq to rê verdo. Zor ma zona? Nê, nizan. Nizana. Qe çekin nizan. Çênek qe kes nêde zon ma qesey nêkeno ama. Qesey nêkeno? Nê. Ma çaye keno? Ma xo sodir somî, şandê mi çi? Aa, doman ma nê. Ya. To ke vaco xo rê. Namê xo vaze mi rê? Cemîle. Cemîle, sare û çimûnê mi ser. Gure, ti kot gure ra Cemîle? Ez na sate nêgure, çê der a. Çê der a. Kar qedîya, ancî? Çin o, kar fetelîm, karêk çin o. Kar fetelîna. Meslekê to esta, Cemîle? Meslekêk çin a. Meslekêk çin a. Ma kot de gureyî, tekstîl de? Tekstîl de, ma verên de xestexane de xebetîn, xestexane de vecîyano. Ya, înşallah kar vînena o rê. Înşallah. Ti se kena? Bilmiyorsun, canın sağ olsun. Hadi adını söyle. Güzel. Güzel. Sesin güzel mi? Teşekkür ederim. Se vajî, sima rê se vajî, selamûnê ho ma rusna, raa sima esta, sima şêrê raa ho ser, Çîremê kî şêro raa ho ser. Tamam, ya xatirê to, Heq razî bo, tamam. Sere to, Heq razî bo, ma oncî her anka şo to. Aa, nika to ra mi şêr kena? Nika to ra mi şêr mekena. Nika ez o taro, ez o taro, ti ça to ra mi şêr kena? Can, mes, mes şêr. Nêrdoxê ma yê delal, ma na dem de kî kot derîme, suka Îzmîr de Güzeltepe de, Çiğli Güzeltepe derîme. Îta şima zanê şarê ma zaf o, ma amayme wertê qomê xo, wertê şarê xo, lê ma de oncîya şarê ma esto. Ma na dem de înan de qesî keme. Şima xêr amê. Xêr ver. Ti xêr ama? Xêr mîyan de. Xêr mîyan de vay. Xêr mîyan de. Abla, ti xêr ama? Xêr mîyan de. Şima xêr amê. Xêr, xêr mîyan de me. Çitor a, rind a, weş a, se kena? Weş a, durum senîn o? Rind o. Hala ma to nas bikerim, ti kam a? Ez Zübeyda Tan. Zübeyda Tan. He. Ti kot ra wa? Ez Yekmal ra. Yekmal ra wa? Evet. Varto ra wa yanî? Varto ra, Yekmal ra. Çimanê mi ser, sarê mi ser. Ez jî Varto ra wa. Ma herhalde ya, ma hemşerî. Ya. Se derbaz beno, durum senîn o îta? Îşte zor o, xebetîne ez. Çi waxt o îta ra? Valla 25 serre esto ez îta ra. 25 serre. 25 serre ez îta ra. Îşte evlenmiş bîya îta. Sonra nika ez xebetîna jü mekteb de îşte, hizmetli olarak. Mekteb de xizmete kena. Uca xebetîna. Hawayê xo kot ro? O kî îta ro, o kî xebetîno, o kî market de xebetîno. O kamcî mintiqa ra o? O kî Qerslî yo. Qerslî yo? Ya. Ma ser, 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 zamanê ma Qerslî yo. Ya, Qerslî yo. Qerslî. Ya. Qey ti Vartocî dost nêkerd, ti şîya hata bîna Qers ro? Se kem, qeder ma uca de vecîyo, ma kî. Zerrê, zerrê henî nê, zerrê înşî. Ya, zerrê. Heq şima jumî ra mekero. Ma nê kêney, nê çênê kam ê? Nê çênê min ê. Nê çênê ti yê? Ya. Heq to rê virdo. Çênê to zaf rindek ê. Heq razî bo. Mi ra kî zaf hes kenê. Ya. Ayranê tu yê zaten. Ma ez ama zor bê, bê ke îlla Soner Sawen amê, ma şome tey qesey kerd. Mi kî va hadi ma şîme, ma se bikerîme. Heq şeref bina war kero. Ma na wayîk nas bikerîme. Ti kî xêr ama. Xêr mîyan de. Xêr mîyan de. Ay, ti zana, ma nêzana. Nêzana. Ma bi tirkî vajîme. Namê to çik o? Özlem. Özlem. Adın Özlem. Özlem Gündoğdu. Okuyor musun Özlem? Evet. Kaça gidiyorsun? 10. 10'a gidiyorsun. Bu kucağındaki kardeşim, kardeşin. Ali Eren. Maşallah, maşallah. Seninle onun arasında bayağı bir yaş farkı var. Evet, 15-16 sene vardı. Maşallah, maşallah. Allah bağışlasın. Adı ne onun? Ali Eren. Ali Eren. Ne güzel bir isim. Şima va ke, ma to ra jî îstega ma esta. Ma wazenî, nîyo? Tamam. Ez vajî ma pêro pîya vajîme, nîyo? Ya. Beno? Ya. Ya. Namê to çik bî? Cansu. Cansu. Cansu, ma pîya vajîme, nîyo? Ti herhalde kilama vaştîye zana. He? Ya. Tamam, ay vajîme. Pekala. Hesretê to gulan canê mi werdo, heşo aqilê serê mi vineto. Ti halê mi nêzana, derd ez gureto. Ah gulam gulam, vaştîyam gulam. Ti halê mi nêzana, derd ez gureto. Ah gulam gulam, vaştîyam gulam. Hesretê to gulam, canê mi werdo, heşo aqilê serê mi vineto. Hesretê to gulam, canê mi werdo. Merhaba delalê ma, suka Îzmîr derîme, hetê Çîlî derîme, Güzeltepe. Mala Güzeltepe derîme, wertê qomê xo derîme, wertê şarê xo derîme, eve zonê xo yîrê de qesey keme. Nika sima vanê ke na dem de, na deqa Çîdem mi kam de qesey kena, sima zonenê Çîdem mi kam de qesey kena. Meymanê ma, meymano de giran o, dûrî ra, dugelu ra amo ta, o meyman, ba meyman, ez sima rê nêvan, Kureyş vajî, sima zonenê, nika ey nas bikerîme. Ma bi xêr. Xêr bi selamet, xêr. Xêr ama, ma kî xêr ameyîme. Sima kî xêr amê, çimo ser amê. Çimê to wes bo. Rind, rind ke sima amê. Xêr. Rastê jûbîn bîme, Heqo sikir. Heqo sikir, zaf sikir ve Heq ra o ke ez kî rast amanê. Ya. Wexto ke sonê kar, sonê cayê vano pîro hîmet ke vano rast bêro. Ya. Îşê ma rast bêro, ewro ma ameyme têlewe, ez cawo dûr ra amane, sima kî cawo dûr ra amê. Ya. Sima, ez Almanya ra amane, Berlin ra amane. Berlin ra, sare û çimê ser. Berlin rê selam. Ya, selamê ma kulîne rê. Kulîne rê selam rusneme. Ya. Xo nas kerdene de. Ya. Ama mi vake ke meymanê ma, meymano de giran o. Hayno ra sare û çimê ma ser. Ya, giran Heq o, giran o. Seba ma, ya. Seba ma ti giran. Heq rajî o, Heq sima ra, Heq şeref. Ma ti giran a. Heq şeref sima var kir ez. Namê mi Dewrês Îsmaîl o. Sare û çima ser. Ez Alman de, Berlin de xevetin, gurînanî ya. Ez, kasetê mi estî. Albumê to estê. Ya, kasetê mi estê, klîbê mi estê, serva qomê xo xizmetê kenanê. Qewil bo, o dîwan de qewil bo, Allah, Allah. Xizmeta to, xizmeta to. Ez kilama raye vajî. De vaze. Ya. Son sero girsi, serva xevatran, dewa ke wezbîyane, caverdan biran. Melmeket serî, raa xo dûryan, raa xo dirbê welat, kote ra mi vîrî, dewa xo serî, raa xo dûryan, raa xo dirbê welat, kote ra mi vîrî. Awa dero esta, mi zaf werde, feqîrê ver amê mi, nî kulî derde, sew û roz hayan, lo wez berdên, rengê havalanê, koto ra mi vîrî, sew û roz hayan, lo wez berdê, rengê havalanê, koto ra mi vîrî. Ez û havalanê fetelîyêne, eve osteraman, kogoro şêne, no tekman kotyo, Sekman kode ra mi vîrî, na mêrgê zerê mi rê bîrênê, jar û diyarê Xinîş kode ra mi vîrî. Rae diyarê Xinişê koto ra mi vîrî. Ya, koto ra mi vîrî. Kesete oncena xeylê waxto ez vajî ti nêşîya. Ya. Çinay rê nêşîya qida? Hên koto ra mi vîr ki seva tenê nîwes bîyane nîşanî. Heq şifê bido. Hala xanima mi resê nîşanî. Heq şifê bido. Nika kî ameyme îta meymanîye, sikir ke sima amê, Heq sima var kero. Na raa ke sima fetêne, raa sima yabonê, Heq keder ve sima nêdo. Ya, îşê sima dewamlı rast bêronê. Ma nêşme Tekman rê, Xiniş rê, Dêrsim rê, Erzincan rê, Sîvas rê, Maraş rê, kot ke, kot ke, kam ke qatê ma beno, her kes rê selamê ma esto, wes û war vê, emanetê Heq vêrê. Ti kî emanetê Heq ya, eke misade dana mi, ez wazen çimanê mi ser, çimanê mi ser. To ke musade dana mi, ez ê lew na orte çarê to ra. Emanetê Xana Fatma bo. Heq rajî bo. Eyvallah. Nîyadoxê ma yê delalî, nîyadoxê ma yê rindekî, ma ewro ke onca wextê xo kerd temam, resayîme peynîya bernameyê xo. Se kenîme, ewro onca xatirê xo şima ra wazenîme, reyna yeme çewtê şima de, beme meymanê şima. Şima hatan o waxt wertê xêr de bimanê, weşîye de bimanê. Sonerê ma, xatirê xo yo ewrên sima ra waste, sira mi de ra ez kî, hata bernameyo bîn sima rê weşîye, rindîye, haştîye, raştîye wazen. Ala vindere, bernameyo bîn de kot ra, kot ra venga sima dame, hata o waxt bimane rindîye de. Xatir ve sima. Xatir ve sima.